Hnub no kuv yuav mus nrhiav ib tug nyuj coj los tu na, yog lub zos Xab Nruab na, tab tom tawm tsheb na, tawm tsheb yuav mus nrhiav ib tug nyuj coj los tu coj sib nraus si na. Tsheb lub no na, tawm coj mus nrhiav seb puas laib li cas na, coj coj puas qab na, coj mus ua ke na. Coj kuv na, coj coj kuv qab peb mus saib twb tsis zoo cas na. Kuv yuav mus yuav ib tug los rau peb coj sib nraus si no caum kuv qab, mus txog kuv mam thaij peb sawv daws saib na. Tuaj txog nas haub lawm, caum kuv qab na, mus saib seb twb zoo li cas na, kuv mus nrhiav ib tug me nyuj coj los tu ua si no, tuaj txog nas haub no, los nas haub no no. Ces qab kiag hauv kev, ua liam xwb tsis muaj chaw nyob li. Haub lawm. Sawv daws caum kuv qab kuv txog los thaij rau nej saib na, seb twb zoo li cas na. Tau pom li thiab lawv xam dua tuaj saib duab xwb ces tuaj mus saib seb zoo li cas na. Tab tom txog lub zos nas haub tab tom yuav dhau na. Yuav dhau zos nas haub mus rau nas cas na. Tej nplej liaj zoo tag kev, tej liaj nyob qab kiag hauv kev no. Tsis no tuaj xiab, Hmoob tshee pab tshee pab Hmoob pab noj. Tab tom yuav txog zos Nas Cas na. Txog zos Nas Cas, aub daj zaum tod, aub daj. Ntsia ntsia av xwb nyaj nws tsis lav, yuav tsis lav mas nws ua txuj tsis lav paub yus kiag, yog lav mas nws mas yuav thov nyiaj mas nws mas pom tau li tuaj txog ze li. Ntxub tshaj plaws. Plaws zos Nas Cas na, no. Cov nej los saib li no xwb na, tsoom phooj ywg na. Twb mus txog tus nyuj mam li thaij rau nej sawv daws los saib ua ke na, tsis caum kuv qab nej thiaj pom na. Nej tsis caum kuv qab ces nej tsis pom thiab. Peb cov phooj ywg nyiam nyiam nyuj na, ho cov tsis nyiam nyuj no ces txhob xav cas na, tsis saib los tau na. Yuav kiag tau lawm tsoom phooj ywg na, kuv coj nej tuaj tuaj ces tuaj txog ntua na. Yuav tau tus me me quav no, tsis muaj nyiaj ces los yuav cov me no los coj yug coj tu. Tej muaj nyiaj ces lawv yuav cov txog 23 caug lab. Yog ntawd, kom zoo rau. Cov yuag yuag xwb tab sis siab tav kev no, kuv no ib me 22 nkaus na, qhov siab na. Qhov ntev 90, qhov loj ib me 70 na. Nkauj tag kev rau phooj ywg na, coj los tu rau xam luam seb nrau no rau peb sawv daws tau saib na. Coj nej los saib nrog kuv saib ua ke na. Cov nyuj tseem yuag yuag cab pem tshav los xwb ces tsis tau nrau li tab sis los nrau tej caj dab tej kev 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 tas hu li thiab na. Siab tag kev no tus no na, tij nkaus lub ncaj tsheb nraij na. Lawm ib cev rau li. Ces rau tsheb npaj yuav mus na, rau peb na, coj nej los saib li no tias txog tsev mam li thaij rau nej saib na, nqis txog tsev. Mus yuav kiag tau tus me nyuam nyuj los txog lawm. Nyuj ces loj tav kev nrho na, tus me nyuam nyuj no, nyuj mos mos nyuj plaub xyoo xwb na. Nyuj ces pab pheej loj nyuj loj kiag na tus no na, zoo nkauj tas zog. Nrog saib tias na, no kuv los txog ces ho tsaus ntuj ces kuv thaij tsis laib rau nej saib na. Tam no kuv muab thauj tawm los kuv muab thaij rau nej saib na. Loj thiab cob xub zoo nraug tas zog nrho na tus no na. Nyuj pab pheej nyuj loj kiag na tus no na. Rau tes rau taw zoo, pob ntseg zoo xwb na tus no na. Nyuj loj tav kev nrho na, tsoom phooj ywg saib nej puas nrog kuv nyiam na. Kuv nrhiav tau muaj ib vas thiv nkaus thiaj nrhiav tau na, tus no na. Tsis muaj tus haum siab li na. Tau nrhiav laib kiag cab los txog nag hmo tsaus ntuj. Qhov thauj los txog na, zoo nkauj tav kev nrho na. Tus no ces qhov loj ces me nyuam nyuj 4 xyoos xwb ces thib ib hlo na, nej mus nrhiav tsis muaj tus luaj tus no li na. Tus no na, tus no ces qhov siab ces ib me 22 na, tus siab na, ib me 22 na. Lub duav tso kiag tam sim no muaj ib me 70 cov cab rub ntuj na, ho qhov ntev 90 na, 90 ti nkaus ntawm hauv paus tw na. Zoo nkauj tag nrho zog na, ib tsoom phooj ywg na, saib seb nej puas nrog kuv nyiam na. No kuv caw nej mus nrog kuv saib ces kuv yuav kiag tau na. Thaum mus txog kuv nce tsheb thaij rau nej saib, los txog kuv tsis tau muab thaij ces tsam no muab thaij rau nej saib, saib ua ke na, tsoom phooj ywg na. Loj tag kev nrho na, tus no na hu nyuj loj xwb ces tib li no na, nyuj loj xwb na. Coj nej los saib no xwb na, tsoom phooj ywg na, seb pab kuv nyiam na, nyiam no ces sau ntawv qhia thiab na. Nyuj loj tag zog na, tus no ces nyuj loj xwb ces tsis tib hlo li na, qhov loj xwb os. Tsis paub hais tias qhov yuav nrau thiab txawj thiab tsis txawj mas paub, tsis tam sim no los yeej nrau pob ntseg khiv tas na, saib na. Ntshe tau tej pob ntseg no tawm to tsis tau zoo, tej pob ntseg no pais mus thiab na. Zoo tag kev nrho na, ko tw los zoo nkauj tag kev. Kub los tuaj cuab xis tas zog nrho na kub na. Coj nej los saib li no xwb na, tsoom phooj ywg na.